TRLM bai TULM ni kwthajak laijimung buini kwrak salo bank ni soki rokno twi no salsini training songchajakha. A training program no chubachu rwkha India ni Post Payment Bank. TULM bai TRLM ni kwthajak luaijimung bai kwrak salo bank ni soki rokno twi no salsani training songchajakha. A training program o chubachu rwkha India Post Payment Bank. Samung bwtangni training program no twi no TURLM ni additional ADM bai TRLM ni additional CEO Subhash Saha saka, self help group ni adongrok bank soki rokni bisingtwi tabuk banking service ni juda juda sep sabrokno manwi tongo tongkosong lukurok. Bank soki rokni obotwi samung tangmani no teibo kami amchaio sogwi rinani naharmungno a workshop songchajakha hwnwi saka bo. আমাদের এখানে ত্রিপুরা rural livelihood mission এবং ত্রিপুরা urban livelihood মিশনের যৌথ উদ্যোগে আমাদের যারা ব্যাংক সখীরা যারা আছে, তাদের জন্য Indian post payment bank service যেটা প্রোভাইড করছে ওনারা ব্যাংক পোস্টাল ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে, এই যে পোস্টাল ডিপার্টমেন্টের ব্যাংকিং সার্ভিসের যে বিভিন্ন সার্ভিসগুলো, এই সার্ভিসগুলো যাতে আমরা আমাদের ব্যাংক সখীদের মাধ্যমে আরও গ্রামীণ স্তরে মানুষের ডোর স্টেপে পৌঁছে দেওয়া যায়, এই উদ্দেশ্যে আজকের ওয়ার্কশপটা। আপনারা হয়তো জানবেন যে আমাদের ব্যাংক সখীদের বিভিন্ন কাজ, ওনারা ব্যাংকে বসে বিভিন্ন কাজ গ্রামের মানুষকে, শহরের যারা মানুষ তাদেরকে সাহায্য করছেন এবং কাজ অনুযায়ী ওনারা কিছু কিছু ইনকামও করছেন প্রত্যেক ব্যাংক সখীরা যারা মূলত আমাদের এসএইচজি মেম্বার। তো আমরা নতুনভাবে আমরা Indian post bank payment ব্যাংকের সঙ্গে আমরা এমওইউ করেছি, এগ্রিমেন্ট করেছি। Aboni bai a banking sep sapno twi no bank soki rok babaisa bwkhago rangthongno twi no sak saichung chugwi bachai mankha. Obo haino tei babaisa bwkhago kamini rangthongbo kwrak wngkha hwnwi saka Subhash Saha. এতে করে আমাদের যারা ব্যাংক সখী, তারা এখন authorised Indian post payment ব্যাংকের যে বিভিন্ন সার্ভিসগুলো আছে, এগুলো আরও এক্সটেনশন হিসেবে কাজ করার জন্য। আজকে এই ওয়ার্কশপে ওনারা কি কি কাজ করবেন, ব্যাংক সখীর এই সার্ভিসের আন্ডারে কি কি কাজ করবেন এবং কাজের জন্য ওনারা কোন কাজে কি কমিশন পাবেন, এটা যেমন একদিকে প্রতিপাদ্য বিষয় হবে, ওনারা বুঝবেন যে এই কাজটা করার মাধ্যমে ওনাদের আরও পারিবারিক যে ইনকাম, কত টাকা ইনকাম ওনারা বাড়াতে পারবেন। এবং সঙ্গে আমাদের অবজেক্টিভ হচ্ছে ওনাদের যেমন ইনকাম একদিকে বাড়বে, গ্রামের মানুষ গ্রামীণ স্তরে একদম নিজের বাড়িঘরের সামনেও ব্যাংকিং সার্ভিসের যে পরিষেবা ওনারা একদম গ্রাসরুট লেভেলে পাবেন। এই উদ্দেশ্যে আমাদের আজকের ওয়ার্কশপ। আপনার নামটা? সুভাষ সাহা, আমি additional MD TULM এবং additional CEO TRLM. A training program o bank soki rok tamo tamo samung khlaikha tei bwswk rangmari o commission mannai abono twi no lama phunukjaknai hwnwi saka Subhash Saha. Bank soki rokni obotwi kwtal yakumuni bisingtwi kami amchaio beremo rangthong phuarjagwi manano, obo haino tei babaisa bwkhago kwbangma lukurok laitaya sekeno banking ni juda juda sep sabrokno manwi manano. Hasteo TRLM bai TURLM ni luaijimung baino juda juda samung bwtango rangthongni bechebo hamsawi tongo sai sai self help bodolni bwrwirok. Hasteo self help bodolni bisingtwi rangthong hamsamungni kaisa kwtal bwchap chengsajagwi hasteo BJP hapang achukmani yagulo Tripurani self help bodolni hakotor gwnangwino mung kuchugo kasawi borom manwi tongo. Bureau Report, Kokkhorang.